Urugurambo warega. Oya ndiko ndafunga. Nubona sheri nk'uko ncangumya nk'uko. Rega ndiza gukunda ariko ntamboga. Ugomba utambuke ndaza guhambura. Ubuherutse warafunze raba ingene naciye. Mbona ntaciye. Sheri. Urazi ko iki gihugu ari wo mukobwa wenyene usigayemo udatendeka abahungu. Gutendeka abahungu urumva cyari ico. Oya, ni kuvuga. Ondike ni wo mukobwa urimo udakunda abahungu benshi muri iki gihugu. Sivyo? Ati gute. Hari abakobwa usanga sheri ari umukobwa umwe ugasanga akundana n'abahungu babiri batatu kuduga hariho n'uwonzi akundana n'abahungu 12. Nawe exaggerate. C'est pas exagéré parce que yanyibwiriye ati je na Yesu nubwo yoza no kwiyaranja nkamurondera nkamukoresha ibyaha. Can you imagine nk'uwo mukobwa ariteze ijuru? Yagashiri ho nanje nk'umukobwa yipfuza kungwisha mugabo jewe atari we wongwisha. Mama yangu nta undi mukobwa je yongwisha. Je ndakubwiye nubwo none umukobwa arahagaze hajya atari wewe. Nyimba ari umuhinde, nyimba ari umuzungu, nyimba ari umushinwa, nyimba ari umwirabo, nyimba ari umuki, nkabona ari karidagadura, yakuye impuzu, yagize iki no muraba era no muraba nkuku. Ha muraba utwo yigira nkamubwiye ati we toka kure. Egashi je byo gutendeka navyo noshobora. Oya vraiment navyo noshobora. Sheri urabizi ku munsi w'imperuka ko umukobwa wese abahungu bazoba baraye saryamanye. Narasambanye basi vugu. Sikwaga muvuge. Sheri kuziga kuvuga ibintu bibi. Muvuge none be. Okay. Umukobwa wese abahungu bazoba barasambanye. Bazoza benenye ku matwi. Heraba aha ku matwi bazoza henenye abahungu. Abandi ngaha, abandi bafashe mu mazoro. Benenye abandi. Abandi ngaha, abandi none cyo ndakubana kuvuze ngo azabenenye ko ngaha wewe uwo kugira ngo uje ngaha kugutwi wanje ubona aho cyo kubona gutwi tuzashaka kuva ni kubera ko munsi bizokunda kubera azo ari ku munsi w'iherezo hazoba hari amayesu Makanyaga. Wewe vipi salama sana? Jana ni pole jana nyene ni chuki man. Ndabibona Subaru. Subaru. Non icara hasi we. Yako nyene. Fresh sana kweli. Sheri. Uko ni ma? Sheri. Wewe ngaho urahaza? Oya si wani kakubizi. Kwaro. Sheri kuva ryari utemberera ngaha mwiyinzu. Erega ryana nebaje ngo nundi muntu terura. Reka blage wana. Sheri. Wewe kuva ryari uza ngaha mwiyinzu? Toka kuri. Sheri, this is my friend. Ahoraza ngaha misi yose nyine kurobeza yitwa Kirenge Joel. Okay? Rero mumenyana. Tumenyana? Wewe ulikuwa unambia ngo tumenyana? Turasangana. Hama ngo tumenyana? Sheri. Ni uri kura urantesha gaciro ugeze ngaha ngo nza kurondera umushinga haje. Shaka we ijambo rivuye iwawe niryo mpa gaciro. Urankunda ntunkunda. Urankunda. Aho uremeye urahakanya. Urankunda ntunkunda. Je ndaza kunda jewe. Sheri ntukunda jewe. Ego ko man. Sheri ntukunda jewe. Gira umutwe ukuri nke gusa. Sheri ntukunda jewe. Basigirira jewe basijewe jenye. Gira nkuko. Sheri ntukunda jewe. Aho wakoroze mwigeze akaraba. Urazi. Jewe sinshobora kumva ko umugenzi nkawe kanampemukira nawe ari we nari nizeye. Umviriza ndakubwiye ngo tuvugane. Just no ndamuhevye ndakubwiye. I never forget him. Urazi ho ko namukunda. I miss her. Yambari here nyene. Sawa, hakogwiki. Uravako ntuvako. Simvako. Uraheba ntuheba. Sinoheba. Sawa. Qu'est-ce qu'on va faire? Il faut ko dupasuramwo kabiri. Gute rero? Jewe nshaka tugire nkuko dukatuku.
nanje ndazi yuko dukatuku nshaka ko dukatuku utwara kimwe nanje ntwara ikindi kuko je oya dukatuku nanje ndazi je nanje mvuga ngo utudakasuku nicopfa kinakunze sawa ndemeye dukatuku ntwara hepfo kubera iki je ntwara hepfo nije ntangura gutora wose sije nemeye ko dukata nkuku oya je ntwara igihimba cyo hepfo ico nje niho kinzanira ico jewe ntwara hepfo nawe utwara haruguru nije ntwara hepfo mwe mwarinze munakora n'inama ivyo wahimbye byose mwavuganye wowe twara hejuru kuko hejuru niho havuze niho mwaganiye n'ibyo by'inama nanje ndatwara hepfo wowe kubera ko utwara hepfo je hepfo ndatwara nyene kubera hepfo je ntwara ico hepfo ushaka kuzana muzehe wawe na nyoko wawe na mushika wawe na muzukuru wawe na sogokuruza wawe jewe ntwara igihimba cyo hepfo kandi ivyo birazwi sawa aho reca dukatukurera oya dukasukunako jewe ntwara iki gihanda cyo ngaha nico ngaha urumva cyane ntwara umuntu yuzuye netwo katuka bitwara byose sawa dukatukurera umudemure nta nuwonda naheba ndanahinda nanje rero navyanse turakatuku kandi ntwara hepfo nijere ntitunamukata kwanza turamukata je ntwara hepfo nanje ntwara hepfo ce ndabaho biherera je novyemera ko kwere ukuntu natanze urazi ibintu maze kumusesagurako nukwije ntwara hepfo ukatande mugaburanye urazi ntibikiri banga ndaguhebeye twari uwo mukarateka